Ia gitni gimin na·simangna anga bang·gija translate ka·e aganatna am·enga mo. Ia gite Nepali Christian git ong·a mo. Bia aganenga ia gite bilongen nama, katta ma·sigiparangnade gamchin aro gimikan a·gilsakni an·chingara apsan ong·aina, indiba uan Jisura ong·jok, man·e cha·a kangalna gimikan apsan dake ka·sana mo. Kangal donga, kangal man·e cha·a basijana mo. Jisura apsan dake darangnan ka·saniming bia ia gitko aganenga mo. Iasan mo, iakosan na·simangna aganatgen mo, ia na·simang Nepali man·gijagiparang sakpie aganatskaenga mo, angaba Nepalide man·ade man·a angade mo. Maina angade chononin jakkala mo, maina angni pagipan gipin jat Nepali sachim, da·o a·gilsako bia angni pagipa dongjaha mo. Na·simang gimikan da·o ma·sigiparangde ma·sienba ong·pitan ma·sija mo. Iakosan na·simangna aganatgen, mitela, bye bye.